Аполлониа алхра, Константин Константин-иԥа Озган ԥсаҭа бзиа иоуаат, дшалырхыз еиԥш, убасоуп дшалху. Раионцыԥхьаӡа 60-ҩык рҟынӡа ауаа хатәрақәа алахәын. Ақәра рацәа змаз абыргцәагьы алахәын, 60 ирхысхьоу ахатәрақәагьы алахәын. Иаӡәыкны, аӡәы заҵәык мап ахы имҳәаакәа, напышьҭхрала зегьы абжьы иаҳҭеит. Аполлон абжьы иумҭарц азыҳәан идукало иҟоузеи? Лахь дыԥшны акәац ишома? Их иақәнаирго уара иуқәнаиргаӡом ҳәа узҳәома? Аԥшарда еиԥш днаҳәы-ааҳәуеит узҳәома? Иҭаацәара ааӡаӡам узҳәома? Ԥшьынтә аԥсреи аӡреи ирыбжьагылаз дынхо-днымхо ҳәа аԥсцәаҳа ицқәа ирыбжьакны имаз дмеибашьит узҳәома? Мамзаргьы дыбназаҩым, дыбчараҳам ҳәа узҳәома? Мамзаргьы аҽыбӷаҟазара игәаӷьра зымхеит ҳәа узҳәома? Иҟалап шәара ишәзымдыруазар, хҭарԥа шкәакәа аҿы, ишәгәалашәоит, иҭыхыз афильм, Афон, нахьхьи атуннельқәа рыбжьароуп иахьҭыхыз, Аӡмыжь иӡыхгылоу. Амна Ҳаџьараҭ асаркьа ԥҽны днеиуеит, убра дыԥазшәа ҳарбоуп, уа акәӡам аԥара ахьыҟаз, аԥара ыҟан, абри Ешыра цаҟьак аҟнытәи. Ҳаџьараҭ акы ихьыр, афильм назыгӡо дҟалаӡомызт азы, убысҟан идырԥаз ҽыла иԥаз Аполлон иоуп. Даара краамҭагьы иҽи иареи зхәыҵымҵуа иҟан аӡаҟнытәи. Убри инаркны дыздыруеит сара, игәаӷьра здыруан, иламыс здыруан, лакҭаҭаԥшрала ицәажәара здыруан. Абри са ишыздыруа еиԥш, убра итәаз зегьы еилыркааит, убри азоуп анапышьҭыхрагьы зхы ирҭаз. Убри ашьҭахь абра анцәа ибоит, гәаҵәа мкыкәа зыхьӡ аҳәара ҳақәиҭым шаҳаҭуп, даара ирацәаҩны аҭел исзасит гәахәара дула. Ажәлар рхаҭарнакцәа гәахәара дула убри иҟаҵаз ашьаҿа иеигәырӷьаны иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡеит. Сгәаанагара сҳәеит Аполлон изы. Егьи агвардиазгьы абри ҟаиҵеит Урыстәыла Ахадагьы, Урыстәыла ахаҭарнакцәа абра иҟоуп. Ацҳаражәҳәаҩ абра дыҟоуп. Абарҭ ирҳәаз, уара Урыстәыла аиҳаб иҟоуҵазгьы иашаӡам ҳәа ауп иаанаго. Абыржәы иааҟарҵаз еиҭа ирымаз ауаа иаҳагьы ирыцәдырӡит. Иҟалеи убра хәыҷӡак зшьаҿа анаҩс акы збо уаа ыҟаӡами? Аибашьҩы ишьамхы ӷәӷәазар ҟалоит, иблақәа ҵарызар ҟалоит, дгәымшәаҩзар ҟалоит, инапқәа мҵысуазар ҟалоит, икылкааны аԥхьа дхысыр аӷа дишьоит. Аха убри анаҩс, икылкааны данзымхәыц, ицәаӷәаны изкәаҳаз иоуп. Убри ирыхьит амца харазынгьы ирасҳәахьеит. Иӡбахә ҳәан Аполлон, уаҳа аӡә дҩагыланы, даҽаӡә иӡбахә имҳәаӡеит. Иҩагылоз зегьы, аӡәы иӡбахә рҳәома ҳа ҳашԥшыз, абри акандидатура ҳадгылоуп. Убра 86 шықәса зхыҵуаз уаҩы инимакны иҟан. Рызегьы иаӡәыкны Аполлон икандидатура иадгылеит. Сара даара дхатәраны дысԥхьаӡоит, аԥсҭазааратә ԥышәа зегьы еидкыланы убра днеит, еизыркәкәаны 70 шықәса ихыҵуеит Аполлон. Имаҷума? Имаҷӡам. Агәра ганы сыҟоуп. Ҳхада. Ииашам, аконституциа еилаганы мҩак данылар, Аҟаԥҳа ахеилак зегь шеидикыло, дшеиҿагыло агәра ганы сыҟоуп. Аԥсны иаԥырхагоу, аԥсуа жәлар ирԥырхагоу, аконституциа излаҳәо акәымкәа даҽа мҩак данылар, хымԥада диҿагылоит. Убас иҟоу ауаа роуп иаҳҭаху раионцыԥхьаӡа. Убас иҟоу ауаа роуп иаҳҭаху қыҭацыԥхьаӡа. Убарҭ ишьҭырхуеит ԥыхьатәи абыргцәа ирымаз ахьӡ-аԥша. Сара уаҟа сцәажәараҿгьы исҳәеит, уи иаанагаӡом. Егьырҭ абыргцәа ҳрыгәҭасуеит ҳәа. Ҳара иаҳцәыӡыз ақьабзқәа даара ирацәоуп, еиҳарак ауаа реинрааларазы. Иҟан акыкыцҳара, иҟан ауаҩы инапы ҿаҳәаны, ишьҭахь инапқәа ҿаҳәаны даннаргоз. Иҟан ауаҩы аӡәы диеихсзар, иԥсы нхеит дзихсыз. Аха абри ихысыз, дызлахысыз итапанча аашьҭхны, раԥхьа днаргыланы, ани зхатәы ӡбаны ӡбара ицоз, зхы иақәназырго, уқәназыргоз, лахьеиԥшны кәац зымшуаз дрыманы инеиуан, атапанча дызлахысыз ҳаинаганы ишьапаҿы ишьҭарҵон. Изихсыз. Абарҭ дхысӡомызт иара, избан акәзар, абанҭ ирӡбыз, абас, аԥыхьа еиқәызԥхьаӡаз аҟазшьақәа змаз, ирӡбыз ҽԥныҳәа Аԥсны иамаӡамызт. Абри шьҭыхтәуп. Абри шьҭухырц азы ауаа ахатәрақәагьы алархәтәуп 60 ирҭысхьоу. Аибашьраҿгьы, уи аԥхьагьы, уи ашьҭахьгьы, иахьагьы ани ҩ-иашак ииӡом. Уи ателехәаԥшрала зны исҳәахьеит, аиаша захьӡу, ауаа зегь иашак, иашак рымоуп. Аҵыҵӷәы змам аиаша, уи иашаӡам, уи баша гәаанагароуп. Агәаанагарақәа зегь иашазар, адунеи зегь еибафахьазаарын. Уигьы зегь иашоуп ҳәа ҳаилаланоуп адунеи зегь аилашра изаҿу иахьа.